Yalıñız qırımtatarlar içün degil, bir çoq milletler Qırımdan keçe edi, bizim tilge yaqın laqırdı etken ve ilâhre. Olar Qırımğa kirgen soñ, Qırımda ticaret etken soñ, ister-istemez mecbur ediler qırımtatarcağa daa yaqın olmaq ve qırımtatarcada laqırdı etmek ve bu yerde ticaret alıp barmaq. Yüzyıllarnen, yüzyıllar devamında. Olarnıñ o vaqıtte bizim tilniñ statusı lingua franka, bugün de aytqan kibi, yani bir çoq adamlarğa añlayışlı ve o da o adamlarnıñ çalışma instrumenti olğan, aleti olğan til edi. Şimdi daa bir ayrıca bir mesele üstünde toqtamaq isteyim. Yani bugün de biz mekteplerde, universitetlerde qırımtatarca az-çoq olsa da demek keçile, amma pek büyük mesele terminologiya meselesi. Bir de bir termin işleycek olsaq, kirsetecek olsaq tilge, fizikadan, himiyadan, bilmem, başqa fenlerden, ebet, başlaymız qıynalmağa. Amma bana aytqan kibi, mına keçken daqqalarda aytqan kibi, eger de bu tilimizniñ menbalarını bir yerge toplap olsaq, böyle bir baza, til bazasını yapıp olsaq, o baza bizge pek büyük yardım etecek, kerekli vaqıtte kerekli sinonim, kerekli termin Ve soñra olar tecribe etilecek. Bu termin çalışamı? Çalışsa qala, çalışmasa zararı yoq, tura. Ve böyle etip ocalarımıznıñ, talebelerimizniñ ders berme ve ögrenme sıfatları daa da qaviyleşecek, güzelleşecek, yükselecek. Daa güzel da şekillenecek ve men belleyim, böyle bir yolnen ketsek, epimiz qoşulsaq, bu men işim degil demey, demesek, ahırı soñu güzel bir tilniñ güzel bir statusına kelirmiz. Men yehudilerni misal ketireyim. Tillerini büs-bütün coyğan ediler, amma, köresizmi, bir qaç on yıllar içinde yañıdan devlet qurıp, onı devlet tili yapıp, bugün de til devlet içinde yazılı şekilde de, böyle şekilde de çalışa ve millionlarnen halq bu tilnen faydalana. Yani, eger halq istese, imkâniyet bar canlandırmaq. İşletmek. Amma halq istemese, o başqa mesele. Halq özüniñ tarihını, özüniñ keçmişini, tabiy ki, kelecegini istemese, körmese, o başqa. Onıñ içün men aytam, medeniy adamlar aqqında. Yani medeniy adam bu şeylerni tüşüne. Men ne bilem, balama ne berem, torunıma ne berem, yarın ne olacaq? Onı tüşünmese, o başqa. O endi başqa. O endi, Konstantin Paustovskiy aytqan kibi, dikar.